لله الذي بسط لنا موائد النعم الكبيرة العظيمة الواسعة. Segala puji bagi Allah SWT yang membentangkan kepada kita hidangan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala yang begitu luas. ووهب لنا ولكم هذه المواهب الجليلة العظيمة النافعة. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita pemberian-pemberian yang begitu agung, yang begitu besar pemberiannya. أشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له كل الأمور إليه راجعة. Dan kita bersaksi kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada Tuhan kecuali Dia dan tidak ada sekutu baginya dan semua segala sesuatu akan kembali kepadanya. ونشهد أن سيدنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله شفيعنا يوم الواقعة. Dan kita juga bersaksi kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penyejuk hati kita yang mana kelak nanti di akhirat tidak syafaat kecuali daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وبارك وكرم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تدخلنا ببركتهم وتحشرنا يوم القيامة في زمرتهم. Dan begitu juga salawat atas salam kepada keluarga beliau dan para sahabat beliau, yaitu sahabat Nabi Muhammad SAW, yang mana dengan salawat dan salam kepada keluarga dan sahabat Nabi Muhammad SAW yang menyebabkan kita masuk ke dalam surganya Allah SWT. أما بعد فلا زلنا وإياكم نتنقل في رياض الجنة. Segala puji bagi Allah SWT. Setelah itu semua, bahwasanya kita masih dalam keadaan di dalam taman-taman surganya Allah SWT, berpindah dari taman satu ke taman yang satunya lagi. من روحة إلى حول إلى مولد إلى مجلس خير. Dari roha, dari majlis maulid, dan dari majlis-majlis yang baik dan majlis haul sampai ke majlis ini. وهذه طريقة الصالحين في عمارة أوقاتهم وإشغال حياتهم. Ini jalannya para kaum salehin di dalam memakmurkan waktu-waktu mereka. فالوقت ينادي صاحبه ويقول اعمرني فإن لم تشغلني بالخير شغلتك بالشر. Waktu itu memanggil kepada seseorang untuk memakmurkan waktu itu dengan mengatakan kepada orang itu, makmurkan waktuku untuk kebaikan. Apabila engkau tidak menyibukkan waktu untuk berbuat kebaikan, aku akan menyibukkan kamu untuk berbuat kejahatan. ومن لم يرتب في أوقاته العبادات والأوراد ضاع عليه من حضرة الله الفضل والإمداد. Barang siapa yang tidak pandai menertibkan waktunya di dalam ibadah dan wirid-wirid di dalam waktunya, maka akan hilang semua, yaitu kesempatan-kesempatan mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala dan imdad. والمواظبة على مجالس العلم ومجالس الذكر فيها تحصين لصاحبها من كل سوء ينتشر في الزمان. Orang yang melazimi muadhabah di dalam menghadiri majlis-majlis zikir dan memakmurkan waktunya dalam ibadah, itu menjadi tahsin, benteng kepada dirinya dari segala kejahatan. وكان الحبيب علي بن محمد الحبشي صاحب الحور رضي الله عنه في سيئون هكذا يعمر وقته وقت طلابه. Dan begitu pula yang dilakukan oleh Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi di Sayyun, beliau memakmurkan waktunya dan bersama murid-murid beliau memakmurkan waktunya. يخرج آخر الليل يحسب القرآن معهم في المسجد. Beliau keluar dari rumahnya di pertigaan malam atau di akhir-akhir malam, beliau berhizib Quran bersama murid-muridnya. بعد حزب القرآن يقرأ الأذكار. Setelah hizib Quran, beliau membaca zikir-zikir ثم يأذن الفجر. sampai adzan fajar. فيصلي بهم ويقرأ الأذكار. Kemudian mengimami sholat mereka dan membaca zikir lagi. فيعمل لهم درس. Dan setelah itu melakukan pelajaran إلى وقت الإشراق. sampai waktu isyraq يصلي بالإشراق. dan sholat sunnah isyraq. يعود إلى البيت قليل. Dan dia kembali ke rumah sebentar. ثم يرجع يعقد المدرسة. Dan dia kembali lagi ke madrasah. من الضحى إلى الظهر. Dari waktu duha sampai zuhur. كل يوم.
Ini setiap hari. قبل أن يأسس الرباط كان بعض الأيام في مسجد حنبل وبعض الأيام في غيره. Dan sebelum dibukakan pesantren beliau Ribat, beliau melakukan hal seperti ini di Masjid Hambal dan di masjid yang lainnya. ثم لما أسس الرباط صار كل يوم في الرباط. Dan kemudian setelah beliau mendirikan pesantren Ribat yang ada di Seoul, beliau melakukan hal ini di setiap harinya di dalam Ribat beliau إلى الظهر. sampai zuhur. وبعد الظهر يتدارسون العلم بينهم البين. Dan setelah zuhur mereka murojaah atau tadarus ilmu itu antara mereka. ما معهم إلا وقت قصير للطعام ثم يدارسون العلم بينهم البين. Dan tidak ada waktu kecuali sedikit buat makan doang, waktu yang terbuang buat makan, kemudian melanjutkan lagi dalam belajar. وهو يقضي حاجات الناس ويقابل من يحتاج مقابلته ويكلم من يحتاج كلامه. Dan beliau menunaikan hajat-hajatnya tetangga-tetangga yang ada, kemudian membuat kegiatan-kegiatan di antara masyarakat di situ, kemudian tidak mengganggu untuk beliau melanjutkan kegiatan belajar beliau. بعد العصر يقريهم الروحة. Dan setelah asar beliau mengadakan pelajaran roha ويمتد معه المجلس sampai waktunya berlanjut إلى قرب المغرب. sampai mendekati waktu maghrib. ثم يستعدون لصلاة المغرب. Semua bersiap-siap untuk melaksanakan salat maghrib. بعد المغرب يتوزع الوقت ما بين الطلاب في الدروس وما بين حزب القرآن في المسجد. Dan setelah maghrib dibagi-bagi, ada sebagian murid-muridnya untuk belajar lagi, ada sebagiannya untuk hidup Quran. وبعد العشاء يدرسهم الحبيب. Dan setelah Isya, beliau Al-Habib Ali mengajarkan kepada mereka lagi. ويعمر الوقت بالعلم. Dan memakmurkan waktu dengan ilmu. ثم يقابل إذا حجاج مقابلتهم الضيوف وغيرها ثم يستعدون لقيام الليل مرة ثانية. Dan apabila ada orang yang datang ingin beliau melayani tamu-tamunya, kemudian beliau melakukan amal ibadah pribadi beliau sampai nanti bangun malam. وحتى لا تمل النفوس ينوع أحيانا ينقل الروح إلى مكان معين في بعض الأيام وليلة الجمعة لها نظام آخر وهكذا. Kenapa? Orang itu yakni membuat jenis macam-macam dalam amaliyah beliau supaya tidak bosan. Jadi bukan begitu-itu saja, supaya tidak bosan maka membagi waktu-waktunya dengan macam-macam. ويومين في الأسبوع يعقد لهم الحضرة. Dan setiap waktu seminggu sekali ada maulid dan beliau mengadakan hadrah. وكل مجالسه ذكر لله وعلم ومدارسة للخيرات والمبرات والكلام النافع. Semua majlis-majlis beliau begitu makmur dengan ilmu, dengan muhadarah, dengan zikir dan yang lainnya. لا تذكر الدنيا في مجالسه. Tidak disebut sebutan dunia di dalam majlisnya. لا توجد الغيبة في مجالسه. Tidak ada bahasa ghibah atau gosip di dalam majlisnya. لا يوجد الغناء واللغو واللهو الناجد في مجالسه. Tidak ada nyanyian-nyanyian yang membuat orang itu lalai di dalam majlisnya. لا يعظم في مجالسها السياسة والحكام وما يشتغلون به. Tidak ada didapati di majelis beliau mengagungkan orang-orang politik dan orang-orang yang ahli dunia. ذكر لله وللرسول. Hanya zikir untuk Allah dan zikir buat Rasulullah وعلوم الدين. dan untuk ilmu-ilmu agama وجبر خاطر المسلمين. dan kepada kewajiban kepada umat-umat muslim. وهكذا كل يوم. Dan beginilah setiap harinya. البلاد تتغير أحوالها والحبيب حاله ما يتغير. Negeri itu bisa berubah keadaan mereka, tapi keadaan Habib Ali nggak berubah, begitu terus. الدنيا تمر صيف وشتاء ورخص وغلاء وتتغير الأوضاع وهم على حالتهم دروسهم ومجالسهم ما تتغير ولا تتخرج. Di kampung itu atau negara itu ada musim panas, ada musim dingin, ada ribut masalah harga naik atau ada urusan paceklik dan lain sebagainya. Beliau tidak berubah, beliau tetap dalam pendiriannya, di dalam memakmurkan majelisnya dan waktunya. فلهذا كثير ممن كانوا يجالسهم منهم الحبيب محمد بن عمر الملاخيل وغيره يقولون في كلامهم ما كنا نشعر أننا في الدنيا لما مات الحبيب علي. Masya Allah. Begitu yang pernah disebutkan di dalam kisah-kisahnya Habib Umar Mulakhila, muridnya beliau mengatakan, Habib Umar Mulakhila mengatakan, kami tidak sadar
Kami tidak merasa kami ini di dunia, kami merasa di dalam sorga. Tatkala beliau masih hidup, baru kami sadar kami merasa di dunia setelah wafatnya Habib Ali Habsyi. لأنه ما في وقت للحديث في الدنيا أصلا ولا للانشغال بها. Karena tidak ada waktu untuk menceritakan dunia atau menyibukkan dirinya dengan dunia. دخلهم الجنة وعادهم في الدنيا. Mereka sudah masuk surga, padahal mereka masih di dunia. وإيش في الجنة؟ Dan kehidupan surga sudah ada dirasakan oleh mereka. جالس الصالحين. Yaitu mujalatus salihin, duduk dengan orang-orang saleh. وشكر الله والثناء عليه. Dan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dan berterima kasih, bersyukur kepada Allah. ورضوان من الله. Dan minta keridhaan dari Allah. وهذا في مجلس. Inilah ini majelis. فالذي في الجنة جابوهم إلى مجلس. Dan orang-orang ini memberikan dari awal dan akhir di majelis mereka. كان شيخه الحج عيدروس بن عمر الحبشي. Dan dahulu guru beliau Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi يجلس مع طلابه مجالس خاصة. dan kalau duduk dengan beberapa muridnya, yaitu majelis yang khusus, ويأخذ المفتاح حق الباب يضعه تحت رجله حتى لا يدخل أحد غريب عليه. kalau ada duduk majelis khusus dengan muridnya, beliau mengunci pintu itu dan menaruh di bawah kakinya sehingga tidak ada orang lain yang masuk di dalam majelis itu. قالوا عن تلك المجالس مع الحج عيدروس بن عمر. Dan menceritakan Habib Ali tentang majelis itu yang terjadi dengan gurunya. ثم بعضهم قال عن تلك المجالس الثانية مع الحج علي تلميذه. Dan diceritakan seperti majelis itu duduk bersama muridnya Habib Ali. قالوا لو جاء رضوان خازن الجنة إلى عند الباب يقول قوموا يا جماعة ادخلوا إلى جنة الله ما بنتحرك من المجلس هذا. Habib Ali Habsyi mengatakan, tatkala beliau duduk di hadapan gurunya dan beberapa kawan-kawannya, teman-temannya yang khusus murid-murid Habib Idrus, kalau andai kata sekarang malaikat Ridwan penjaga pintu sorga memanggil kepada kita, ayo bangun, bangkit, masuk ke sorga, kami tidak akan salah satu dari kami pun untuk bangkit dari tempat duduk kami masuk ke dalam sorga. وهكذا كان الجنيد بن محمد سيد الطائفة يقول لو كان أهل الجنة على الحالة التي نكون عليها نحن في آخر الليل هذه حياتهم طيبة وعيشهم جميل. Ini seperti yang diucapkan oleh Sayyid Taifah Imam Muhammad Al-Junaid. Andai kata ahlu surga merasakan kenikmatan seperti yang kami rasakan kenikmatan di dalam kami Qiyamul Lail, sesungguhnya ahlu surga di dalam kenikmatan yang begitu indah. لأن أعلى ما في الجنة رضوان الله. Karena sesuatu yang paling tertinggi di dalam surga adalah ridwanullah, keridhaan dari Allah. وهم يذوقون في تلك المجالس والأعمال الصالحة لذة رضوان الله. Mereka para kaum salihin merasakan kelezatan ridwanullah, keridhaan Allah Subhanahu wa taala di dalam majelis mereka sebelum di surga. فتميز حضار مجالسهم والمواظبين عليها بأنهم أقوام اختلفوا عن غيرها ممن يعيش على وجه الأرض. Dan dari situ bisa kita merasakan dan membedakan orang-orang yang hadir di majelis-majelis seperti itu yang sudah merasakan kenikmatan ridwanullah Subhanahu wa taala berbeda dengan orang yang tidak merasakan ridwanullah. فعقولهم وأفكارهم وهممهم متوجهة إلى مقصود واحد وهو القرب من الله. Dan semua pemikiran-pemikiran mereka, tujuan-tujuan mereka tertuju kepada satu tujuan, yaitu mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan grup dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. فلم يعيشوا بهم العالم ولا مشاكل العالم وعاشوا في أنس وراحة بذكر الله ومجالس الصالحين. Mereka tidak merasakan problema yang ada, kesulitan di alam semesta ini, akan tetapi mereka merasakan kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam hidup mereka. كان الحبيب محمد بن عبد الله الهدار يتذكر أيام دراسته للعلم في رباط تريم عند الحبيب عبد الله بن عمر الشاطر. Dahulu Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, mertua dari Habib Umar, menceritakan tentang kehidupan beliau waktu belajar di Ribat Tarim. ويذكر أيامهم ما بين درس علم أو مطالعة في كتاب أو عبادة. Beliau menceritakan waktu aku di Ribat Tarim antara dars ilm dan mutalaah kitab dan dalam ibadah. ويجدون لذلك لذة عجيبة في جلوسهم في العلم وعند الشيوخ.
Dan beliau menceritakan alangkah lezatnya, nikmatnya waktu dahulu aku diribat itu di dalam belajar ilmu dan dalam ibadah, di dalam mutala'atul kitab. قال كنت أقرأ في الورد اللطيف نقرأ كل يوم الصباح اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. Beliau bilang kami ini setiap paginya baca wirdul latif, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku berlindung dari Engkau dari kesumpekan dan kesedihan. فقال كنت أقول لواحد من السادة العطاس معي في الرباط أقول له إيش هو الهم؟ Kemudian beliau mengatakan, aku menanyakan kepada kawanku yang ada di samping, apa sih yang dimaksud dengan sumpah ini? Ada ham. Sumpah ini apa sih? قال له ما يدري. Dia bilang saya nggak tahu. Yang ditanya temannya Al-Atas nggak tahu sumpah itu kayak gimana, dia nggak tahu. قالوا له كيف يا حبيب ما تعرفون الهم؟ Dan ini Al-Atas bilang, ya Habib, gimana engkau nggak mengetahui yang namanya ham, kesumpahan? قال كنا امام الوجه الحبيب عبد الله بن عمر صباح ومساء مع الكتب والدروس ما نشعر بالهم، ما نتخيل ايش المخروق هذا اللي اسمه الهم. لما خرجنا بعدين واشتغلنا بالدنيا وبالطلاب وبالرباط وبالاعمال عرفنا بعدين الهموم والغموم. Beliau bilang, gimana aku bisa merasakan yang namanya kesumpahan itu? Dari pagi udah duduk dengan guruku, baca wirid bersama guruku, belajar bersama guru Al-Habib Abdullah bin Umar Al-Syatiri. Aku tidak tahu yang namanya ham itu kecuali setelah aku selesai menjadi santri, mengajarkan tentang ilmu ya, termasuk masalah sumpah. ذاقوا لذة العلم ولذة مجالسة الصالحين. Mereka telah merasakan lezatnya, nikmatnya itu ilmu dan merasakan lezatnya mujalasah duduk dengan orang-orang ahli salihin. جاء قبله إلى رباط تريم الحبيب عبد الله بن عبد الرحمن بن الشيخ أبي بكر بن سالم. Datang ke Ribat Tarim Al-Habib Abdullah bin Abdul Rahman bin Syekh Abu Bakar bin Salim من الشحر. من الشهر dari Syihr. وصل إلى رباط تريم ومعه الفرش الذي بينام عليه والملابس التي جلبتها معه أمه لكي يتفرغ لطلب العلم. Dia datang ke kota Tarim, ke Ribat Tarim, pesantren yang ada di Tarim itu namanya Ribat Tarim. Dia bawa kasur yang diikat dengan selimut yang ada di dalam lipatan kasur itu yang diberikan bekal oleh orang tuanya, ibunya. وكانت والدته ربطت له الفراش بحبل حتى إذا وصل يفتحوه ويبسطه وينام عليه. Dahulu dia bilang, ibuku mengikat, yang ngikat itu kasur ibuku. Dan ngikatannya nggak begitu keras sehingga gampang untuk aku membuka ikatan itu dan mengikatnya kembali menggunakan itu tali. لما وصل إلى الرباط قالوا هذه حجرتك فتسكن في هذه الغرفة. Waktu aku sampai ke Ribat Tarim dikatakan itu kamarmu dan kamu akan tinggal di situ. صراحة الفراش حقه في الغرفة. Dan dia taruh kasurnya itu di dalam kamar itu. وخرج مشتاق إلى الشيوخ. Dan dia pergi keluar dari kamarnya untuk ke musola dan menemui guru-gurunya. حضر الدروس. Dan menghadiri daras. فتح الكتاب. Buka buku. اشتغل بالمطالعة. Dan sibuk dengan mutalaah kitab. ثم قام بالعبادة. Dan dia bangun untuk beribadah. ثم مجلس علم. Masuk lagi ke majelis ilmu. ثم مطالعة. Kemudian mutalaah lagi. Kemudian dia mentelaah ilmu dan ibadah lagi. طول الوقت. Dan setiap waktunya. إذا جاء وقت النوم Apabila datang waktu tidur, ما عادش إلا وقت قصير. tidak ada waktu kecuali sedikit. يجلس جنب الجدار هكذا وينام. Dia nyender di tembok, dia tidur. Ada waktu yang sedikit itu dia sempatkan nyender untuk tidur. يتنشط جسمه يقوم مرة ثانية. Dan orang bangkit untuk belajar, dia bangun lagi dari nyender di tembok itu, dia nggak hadir majelisnya. ما هو متكلف فرحان. Dan bukan dia bangun itu sumpah dan dia merasakan gelisah atau kurang tidur, tapi dia bangun dengan keadaan farhan, gembira. جسمه يريد النوم. Badannya pengen tidur. لكن لذته بالعلم ومجالسة الصالحين أعظم من اللذة بالنوم. هو أكن- يشعر أن هذا أحسن له. Akan tetapi penyebab kelezatan nikmat di dalam belajar ilmu dan lezatnya di dalam ibadah membuat beliau tidak sadar untuk beristirahat. بعد 4 سنين Setelah 4 tahun, كمل الدراسة قال له شيخ وترجع لها. setelah sempurna dari belajarnya 4 tahun, gurunya Habib Abdullah bin Masyatiri bilang, kau pulang ke negerimu, ke Syihr. جاء يحمل الفراش حقه. Dan dia datang mengambil itu kasur. حصله مربوط بنفس الربط اللي ربطته أمه قبل 4 سنين. Itu kasur didapati masih dalam keadaan terikat yang dahulu diikat oleh ibundanya. ما حصل وقت يفتح الفراش. Tidak ada waktu
membuka ikatan kasur nggak ada waktu. والمواظبة على المجالس هذه التي تحضرونها هذه بداية تشبه بهم فيما كانوا يحبونه ويرغبون فيه من حضور مجالس العلم ومجالس الذكر والعبادة ومجالس الصالحين. Muadhabah yang seperti kalian lakukan di dalam menghadiri majelis ilmu, majelis zikir seperti ini di mana saja yang kalian hadiri, ini suatu bentuk bidayah, permulaan kalian untuk bisa merasakan kenikmatan sebagaimana yang mereka merasakan kenikmatan-kenikmatan itu di dalam majelis mereka, di dalam mutalaah mereka, di dalam ibadah mereka. ويحتاج كل واحد منا ومن أهل بيوتنا ومن بناتنا إلى أقل شيء مجلس واحد في الأسبوع لتعلم أحكام الشريعة والحلال والحرام وما أوجب الله وما فرض. Maka dibutuhkan dengan kita hadir sekarang di majelis ini, kita berusaha semaksimal mungkin setelah kita pulang dari majelis ini, kita sisihkan waktu kita paling kurang seminggu sekali kita duduk dengan anak, istri kita dan keluarga kita di dalam mempelajari hukum-hukum ahkam syar'iyyah. سواء تيسر في بلده أحد من العلماء وهذا أفضل يروح يحضر مدرسه أو عبر الوسائل هذه عن بعد يحضر الدرس أو يتابع، لا يخلو أسبوع للمسلم من تفقه في دين الله سبحانه وتعالى. هذا أقل واجب على عوام المسلمين. Dia bilang sekurangnya beliau Habib Salim bilang seminggu sekali itu udah paling kurang kata beliau. Kalau tidak bisa kalian mengajarkan tentang ilmu agama ini kepada anak-anak kalian dan istri kalian, panggilkan guru untuk mengajarkan. Atau nggak bisa juga, nggak punya duit, ini tambahan dari saya ya, nggak punya pulut, ada ziyadah bin di pulut, ada maaf pulut, ente hadir di majelis-majelis situ ada ulama yang ada di kampung halaman ente. وفي حضور مجالس الذكر مع حضور مجالس العلم تكامل بين غذاء العقل والفكر وغذاء الروح والقلب والسر. Di dalam menghadiri majelis zikir dan majelis ilmu saling mengisi satu sama lain. Yang pertama majelis zikir ghidaul qalb, santapan rohani atau hati kita, dan majelis ilmu ghidaul aql, memberi santapan untuk akal kita. قد كان سلفنا الصالح يحرصون في مجالسهم العامة التي يعقدونها للعوام على أن يجمعوا فيها بين العلم والذكر. Para salaf kita salihun, mereka itu sangat perhatian supaya mendapatkan dua hal ini. Mereka mengadakan majelis zikir dan di dalamnya di situ ada majelis ilmu. فيبدأونها أو يختمونها مثلا بقراءة ياسين. Misalnya beliau bilang mereka memulai dengan baca Yasin atau ditutup majelis mereka dengan bacaan surat Yasin. وهذا من الاجتماع على الذكر. Ini termasuk perkumpulan di dalam berzikir. ويقرؤون في الكتب النافعة والصالحة. Dan beliau membacakan kitab-kitab yang bermanfaat. ويختمون بالإنشاد. Dan ditutup dengan gosida-gosida. وهذا من الذكر الممزوج بالعلم. Dan ini termasuk bentuk daripada jenis zikir yang dicampur adukan dengan gosidah ini. وهذه المجالس هي المسماة بمجالس الذكر. Ini majlis-majlis seperti ini diberi nama majalis dzikir. إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا قالوا يا رسول الله وما رياض الجنة قال حلب الذكر. Sebagaimana sabda baginda Nabi besar Muhammad SAW, kalian apabila melalui suatu jalan, di situ ada taman-taman sorga, maka di tempat itu, dan sahabat bertanya, wa ma hiya ya Rasulullah, apa yang dimaksud dengan riyadul jannah? Qal majalis dzikir. فحب عبد الله بن حسين بالطاهر يقول يا راغبا في المجال يحب من لا يرغب في حضور المجالس ولا يأتي إليها يقول ليس هذا حسن، ما هذا مستحسن منك ولا هذا طيب منك. Nah, Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, beliau mengatakan, wahai orang-orang yang menghadiri selain majelis zikir dan majelis ilmu, yang itu kalian anggap bagus, itu tidak bagus sebenarnya. مجالس العلم ما تترك وفيها المنن. Nah, inilah majelis yang bagus adalah majelis ilmu. Di situ ada pemberian pembekalan. أما علمت الذي قلت
جاءنا في السنن. Apakah kalian tidak tahu yang telah datang kepada kami yang datang dari sunnah Nabi Muhammad, yaitu dari hadis? حضور مجلس علم خير من 1000 أن تعودهم أو تشيعهم وأن ترك عنه. Sebagaimana di dalam hadis Rasulullah SAW, menghadiri satu majelis ilmu atau majelis zikir lebih baik daripada sholat 1000 rakaat, mengunjungi orang sakit 1000 orang sakit, dan mengantarkan 1000 jenazah. كانت امرأة من الصالحات تحب مجالس الخير. Dahulu ada seorang wanita yang salehah, cinta, suka menghadiri majelis zikir. أي مجلس علم أو ذكر تروح تحضر. Ini perempuan tidak ada diadakan itu majelis ilmu atau zikir, beliau kecuali berusaha untuk hadir di majelis. سواء تفهم الدرس أو ما تفهم تجي تحضر. Dia nggak peduli mau paham pelajaran yang diajarkan oleh ustadz itu, yang dijelaskan, atau tidak paham, yang penting tujuannya hadir. يسمونها في المنطقة مسكينة. Disebutkan, diberi nama julukan orang yang ada di kampungnya itu, di daerahnya, nama ini perempuan dinamakan miskinah, kesian perempuan miskin. يقولوا مسكينة جاءت مسكينة راحت مسكينة رجعت. Mereka mengejek miskinah ini datang, miskinah ini pergi. Dia kerjanya datang dan pergi si miskinah ini. توفيت. Maka mati, meninggal ini si miskinah. فرآها أحد جيرانها في المنام. Maka salah satu tetangganya melihat di dalam tidurnya. عندها قصر عظيم. Dilihat beliau di dalam istana yang begitu besar dan agung. وبساتين واسعة. Dan ada taman-taman yang luas. وهي تمشي هكذا متبخترة. Dan dia berjalan dengan perjalanan kayak orang-orang jalan sombong. Pantang petenteng jalannya. فناداها قالها يا مسكينة يا مسكينة. Maka tetangganya mimpi itu memanggilnya dengan panggilan waktu di dunia. Miskinah, miskinah, dipanggil ini orang. فالتفتت إليه. Maka menoleh si miskinah ini. قالت له ذهبت المسكن. Maka si perempuan itu bilang, zahabatil maskana, sudah pergi itu si miskin itu. وجاء الغنى الأكبر. Tidak ada itu, kemiskinan sudah berlalu dariku, dan sekarang telah datang kekayaan yang akbar, ghinaul akbar. لماذا نلقي هذا يا مسكينة؟ Maka tetangga mengatakan, dari mana kau peroleh ini semua wahai miskinah? قالت له بحضور مجالس العلم. Karena aku suka gemar menghadiri majelis ilmu. فلماذا تمشين هكذا متكبرة متبخترة؟ Dan tetangganya bilang, kenapa engkau jalannya kok petantang petenteng kayak orang sombong di dalam surga? قالت له هذه مشية الخدام في دار السلام. Oh, beliau mengatakan ini salah satu bentuk berjalannya, cara jalannya khudam, pelayan yang ada di surga. Cara jalannya begini, gimana kalau bukan pelayan? فانظر كم حازت ببركة مجالس العلم. Kalian bisa lihat berapa banyak yang dia mendapatkan keberuntungan dengan hadir majelis zikir dan ilmu. غاب أحد الفقهاء من أهل حضرموت العلماء الذين يحضرون درس الحبيب حسن بن صالح البحر عن الدرس أيام. Telah ghaba artinya tidak hadir. Alfa, salah satu muridnya Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahr, yang mana biasanya beliau hadir di dalam majelisnya Habib Hasan bin Saleh. بعد أيام رجع. Setelah beberapa hari datang ini si ulama ini. إيش غيبك عن درسنا؟ Habib Hasan bin Saleh sebagai gurunya mengatakan, kenapa engkau tidak hadir di majelisnya aku? قال له يا حبيب شيء عجيب حصل. Dia bilang, ya Habib, ada sesuatu keajaiban aneh yang terjadi. إيش حصل؟ Apa yang terjadi? قال له تعرف فلان هذا؟ Ya Habib, kau kenal si fulan itu? قال عرف. Ya, saya kenal. معروف هذا في المدينة مشهور بالعمل بالربا والمال الحرام يبيع ويشتري بالحرام والربا. Dia bilang, itu orang kan ma'ruf, dikenal di kampung itu, murabi, yaitu rentenir. Kerjaannya minjemin orang tapi ada keberuntungan. ويقرض الناس بالمال ويأخذ منهم ربا القرض. Dia memberi pinjaman kepada tetangga atau orang-orang masyarakat di kampung itu, tapi ada bonusnya, ada bunganya. قال هذا الشخص نادى عليه. Dan ini orang yang tadi ini yang rentenir ini, dia datang kepadaku. قال أنا ما أردت أروح لعنده لأنه هذا أكل حرام معروف بين الناس بأكل الحرام. Dia
dia manggil aku untuk datang ke rumahnya. Ana ini nggak mau datang ya Habib ke rumahnya dia, karena ana tahu makanannya semuanya dari yang haram. لكنه كلف علي وأصر بشدة إلا أن أذهب إليه البيت. Tapi dia maksa gimana caranya supaya aku berjumpa dengannya. قال جئت إلى البيت. Dan aku datang ke rumahnya. إيش معك؟ Apa yang ada pada dirimu? قال اسمعي يا شيخ. Wahai guru, wahai syekh, dengarkan. أنت تعرف وأنا أعرف أن مالي هذا كله من حرام. Dia bilang, kamu kan sudah tahu dan aku lebih tahu. Semua hartaku itu diperoleh dari yang haram. الآن أنا بغيت أتخلص من الحرام. Dia bilang, aku ingin engkau bebaskan aku dari urusan-urusan yang haram ini. Maksudnya selesaikan aku dari urusan yang haram ini. هذه السندات اللي معي وأوراق الناس وأموالهم قل لي أنا ظلمت من وأرد لمن حقه وإيش أعمل معهم هذا اللي عندي الوثائق اللي تثبت. Dia bilang ini surat-surat, bukti-bukti orang yang pinjam dengan aku atau harta yang orang pernah aku ambil, ya aku minta kelebihan darinya dan apa. Ini gimana? Apa yang harus aku lakukan? جلست معه أياما وياه نقرأ في الأوراق ونشوف ونتأكد ونقول له هذا ظلمت في كذا وهذا حقه كذا وهو قال كل حد نقول له شيء حقه يخرج من ماله ويرسل له يقول عطوه له. Allah. Dia bilang aku duduk beberapa hari ngurusin surat-surat dia. Ya, surat utang piutang dan lain sebagainya, harta orang yang harus dikembalikan, ini yang kewajiban kamu, ini dan itu sampai selesai. كان حتى بقي قليل مال معه ما عاد عرفت كيف فعل خرجوا صدقه ما صدق. Dia bilang sampai ini orang hartanya ludes, tinggal sedikit dari hartanya, itu dia takut masih ada harta yang haram, dia keluarkan juga untuk sedekah. قال يا شيخ علمنا توبة. Kemudian orang ini bilang kepada syekh ini, tolong tuntun aku untuk bertaubat. بغيت أتوب إلى الله. Ana mau bertobat sama Allah. توب إلى الله جميل. هو فاتح باب التوبة قال علمته كيف يتوب وكيف يستغفر. Dia bilang, syekh ini mengatakan bertobat sama Allah suatu hal yang jemil, yang bagus, dan pintu taubat itu terbuka lebar. قال ما هو إلا يتوب إلى الله ويستغفر يا حبيب وده بروح وتفيض يموت الرجال وهو يتوب إلى الله. Allah. Setelah beberapa hari beliau tobat, katanya syekh, cerita kepada Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar, tidak lama kemudian datanglah kematian menjemputnya dan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. أنا مستغرب يا حبيب. Aku heran, dia bilang, wahai Habib. كيف هذا عاش حياته مع الربا والحرام والآن قبل الموت 3 أيام رد المظالم إلى أهلها وتوبة واستغفار ويذكر الله ويموت على حسن الخاتمة. Sesuatu yang membingungkan kepadaku, wahai Habib. Orang yang selama hidupnya urusannya riba, rentenir, kok bisa matinya dalam keadaan sebaik-baiknya orang yang mati, maksudnya dalam keadaan husnul khatimah. ضحك الحبيب حسن. Dan tertawa mendengar itu Habib Hasan. قال هذا قبل أيام مدة قليلة جاء إلى دي أصبح إلى بلادنا هنا. Dia bilang, kata Habib Hasan, sebelum berapa hari atau berapa minggu dia meninggal, dia pernah datang ke kampung kami. كان بغى واحد عنده له مال بياخذ منه مال فلوس. Dia bilang dia datang ke kampung itu bukan tujuannya baik, tujuannya mencari orang yang pernah minjam duit sama dia mau mengambil itu duitnya. ذهب إلى بيته. Dia pergi ke rumah orang itu mau nagih. قالوا له ما حد هو. Dikatakan oleh yang punya rumah, orang ini nggak ada. قالوا وين طيب وين حصل؟ Di mana Anda bisa dapatkan ini orang? قالوا له شوفوا في المدرسة مجلس العلم عند الحبيب حسن بن صالح الجفري هناك تحصلوا عليه. Dia bilang ini di majelisnya Habib Hasan bin Shalih Al-Jufri Al-Bahar. Nanti akan dapat dia di situ. قال دخل. Aku masuk ke majelisnya Habib Hasan bin الحبيب Shalih حسن Al-Bahar. قال أنا رأيته لما دخل. Dan kata Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar, waktu dia masuk, tatkala dia masuk, aku lihat dia masuk. قال هو دخل والرحمة تصب من الله. Dan waktu dia masuk, karena Habib Hasan seorang wali min auliyaillah, dia melihat yaitu rahmat Allah telah dicurahkan di atas kepalanya. يعني فأصابته الرحمة ببركة المجلس هذا. Dan saat itu dia mendapatkan rahmat dari Allah SWT dengan berkat dia hadir di majlisku. وهذا مصداقه في الحديث الصحيح قال يا رب إن فيهم فلان عبد خطاء ما جاء للذكر إنما جاء لحاجة قال يقول الله وله قد غفرت هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Ini benar sesuai yang disabdakan di dalam hadis Rasulullah SAW, di dalam hadis qudsi, seseorang yang datang di dalam suatu majelis dan malaikat protes, ya Allah, kan walahu qad ghafar,
dengan dia aku juga ampuni dosanya. Ini malaikat bilang, ya Allah, ini orang datangnya tujuannya bukan mau hadir majelis, cuma ingin mencari sesuatu hajat dunia. Masa dia dapat ampunan? Allah jawab, humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Mereka adalah satu kaum yang tidak akan sial celaka orang yang duduk bersama-sama mereka. فيا سعد من واظب على حضور المجالس واتصف بأوصاف أهلها. Wahai keberuntungan orang yang suka hadir di dalam majlis-majlis seperti ini, saadah buat mereka dan mendapat keberuntungan apabila mempunyai sifat-sifat yang disifati oleh orang-orang yang saleh. ويركز على ما فيها ويهتم بما فيها. Dan memperhatikan dengan apa yang ada di dalamnya dan menjalani apa yang ada di dalamnya. ويترك الدنيا وما يدري فيها. Dan meninggalkan dunia, urusan dunia dan apa yang urusannya dengan dunia. فإن الدنيا بما فيها كله ماشي منها بيدخل معه يا قبره إلا علمه وعمله النافع الصالح. Ketahuilah dunia dan seisinya, andai kata kalian memiliki dunia dan seisinya, nggak bakalan kalian bawa masuk itu dunia dan seisinya ke dalam kuburan, harta kalian nggak masuk dalam kuburan kecuali ilmu dan amal yang kalian punya. ومن واظب على حضورها وعلى الاهتمام بها وتعظيمها كان هذا مدعاة لأن يجتمع مع أصحابها في الجنة يوم القيامة. Orang yang mengkontinu, membiasakan untuk hadir di majelis-majelis ilmu dan dekat dengan orang-orang yang majelis ilmu, dia akan dikumpulkan nanti di akhirat kepada orang-orang ahli majelis itu akan dikumpulkan nanti di sana. لأن الله أكرم من أن يجمع الإنسان مع الصالحين في الدنيا ثم يفرق بينه وبينهم في الآخرة. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin yang maha dermawan kita dikumpulkan di dunia kepada orang-orang ahli ilmu, orang-orang yang baik, maka nanti di akhirat kita dikumpulkan dengan orang-orang yang tidak baik. ذكرنا في القرآن أن أهل الجنة لما يجتمعون يتذكرون هذه المجالس ويقولون فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. Dan diceritakan hal ini di dalam Al-Quran. Orang ahli surga ini akan mengenang, yatadakar, yaitu mengenang kehidupannya waktu di dunia. Dahulu kami di dunia ini saling memanggil satu sama lain, mengajak satu sama lain untuk kebaikan, dan kami berlindung dari azab samum, dari azabnya Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sekarang berada di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala Al-Barrur Rahim. ومن واظب على هذه المجالس يحذر من المجالس المضادة لها. Barang siapa yang sudah punya kebiasaan hadir di majlis-majlis seperti ini, maka awas, waspadalah untuk menduduki atau menghadiri majlis-majlis yang bertolak belakang dengan majlis-majlis seperti ini. مجالس المعصية. Seperti majlis-majlis maksiat. مجالس التبرج والغناء الماجن. Seperti majlis-majlis di situ telanjang bulat, ada telanjang-telanjang, ada joget-joget antara wanita dan laki-laki. مجالس الاشتغال بالدنيا والخوض فيها بلا فائدة ولا طائل. Atau majlis yang di situ sibuk urusan dunia-dunia yang nggak ada gunanya. مجالس الاشتغال بالسياسة وأخبار الدنيا والحكم فيها وما يحصل فيها من أهلها. Majelis yang berhubungan dengan politik, dengan urusan macam-macam, gosip dan lain sebagainya yang nggak ada manfaat nanti. هذه يدعها لأصحابها أنا مشغول بمجالس العلم والخير ما عاد خرب على قلبي ولا على نفسي مع المجلس من مجلس إلى مجلس حتى ألقى الله وأنا مع الصالحين وما أجالس غيره. Tanamkan dalam hati kalian dan jiwa kalian, kalau ada ajakan-ajakan majlis seperti itu, bilang dalam hati kalian atau bilang kepada mereka, aku sudah disibukkan, anak punya kesibukan, hadir majlis-majlis ini, ente jangan ngajak-ngajak anak ke majlis-majlis yang lain, anak sudah kebiasaan hadir di majlis-majlis seperti ini. Allah yaqbalna wa iyyakum bil hadirin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima kita termasuk orang-orang yang selalu hadir di dalam majlis seperti ini. Wa yubarik rabbana fi hadzal ma'had wa man fihi.
Allah memberikan keberkahan di pesantren ini dan ada semua yang tinggal di dalam pesantren ini. ويجزي أخينا الحبيب صالح خير الجزاء. Semoga Allah membalas kepada Habib Saleh sebaik-baiknya balasan. ويبلغ ما نوى وفوق ما نوى. Dan Allah sampaikan semua yang beliau niatkan dan di atas yang beliau niatkan. ويجعل هذا المجلس متصل بمجالس الحوض المباركة. Dan mudah-mudahan majlis malam ini bersambung dengan majlis haul yang penuh barokah. ومجالس الحوض متصلة كلها بالحبيب علي حبشي. Dan majalis haul ini semuanya bersambung dengan majelisnya Al Habib Ali Habsyi. ومجالس الحبيب علي متصلة بمجالس الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم. Dan majalisnya Habib Ali Habsyi pasti bersambung dengan majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. إن شاء الله يحقق الله لنا ولكم في مجلسنا هذا ما وعدنا على لسان رسوله. Semoga Allah Subhanahu wa taala mentahqiqkan kepada kita, mengabulkan di dalam majlis ini sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan pada kaum salihin. فينادينا ربنا من فوق 7 سماوات. Dan Allah Subhanahu wa taala memanggil kita dari 7 lapis langit. ويقول لنا أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. Allah memanggil di malam ini, di majlis ini, bangkitlah kalian, dan di majlis ini Allah telah mengampuni dosa-dosa kalian. يا رب إن كنا لا نستحق لكن نبيك وعدنا أنك تفعل هكذا مع أصحاب هذه المجالس. Wahai Allah, walaupun kami tidak pantas untuk mendapatkan panggilan itu, akan tetapi kami percaya bahwasanya Nabi-Mu telah menyampaikan janji-Mu yang benar ini. وأنت ونبيك لا تخلفون الميعاد. Sesungguhnya Engkau ya Allah dan Nabi-Mu Nabi Muhammad tidak akan mengingkari janjinya. ووعدتنا أنت على لسان نبيك محمد أيضا. Dan Engkau ya Allah telah menjanjikan kepada kami melalui lisan Nabi-Mu Nabi Muhammad أنك تقول الملائكة bahwasanya Engkau telah berkata kepada para malaikat, أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. wahai para malaikatku, saksikanlah bahwasanya aku telah mengampuni semua mereka. وأعطيتهم ما سألوا. Dan Engkau telah berjanji memberikan semua yang mereka minta. وأعدتهم مما استعاذوا. Dan Engkau telah menjanjikan dengan apa yang mereka minta. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. Ya Allah, kami minta keridhaan-Mu dan surga. ونعوذ بك من سخطك Dan والنار. kami berlindung dari kemurkaan-Mu dan neraka. فآتنا ما وعدتنا. Ya Allah, berikan apa yang Kau janjikan kepada kami. ربنا وآتنا ما وعدتنا. Ya Allah, berikan kami apa yang Kau janjikan kepada Rasul kami. ولا تخزنا يوم القيامة. Jangan Kau permalukan dan hinakan kami di hari kiamat. إنك لا تخلف الميعاد. Sesungguhnya Engkau tidak mengingkari janji-Mu. واستجب دعانا. Ya Allah, kabulkan doa-doa kami. وحاجات الحاضرين في المجمع كلها اجعلها مقضية. Ya Allah, hajat-hajat semua yang hadir di dalam majlis ini, jadikan hajat-hajat mereka semuanya maqdiyah, tertunai ya Allah. وذنوبنا التي سبقت منا في حياتنا اجعلها مكفرة ممحية. Dan jadikan semua di dalam hati kita dari dosa-dosa diampuni, dibersihkan dari dosa-dosa dan diberikan cahaya. وخلصنا من هذه النفوس الأمارة بالسوء حتى ترزقنا النفوس المطمئنة الراضية المرضية. Ya Allah, sembuhkanlah kami di dalam jiwa kami dari nafsu-nafsu yang tidak Engkau ridhai menjadi nafsu yang Engkau ridhai. يا رب أصلحنا وأصلح أهلنا وأولادنا. Ya Allah, perbaikilah semua kami yang hadir ini dan seluruh anak-anak kami dan keluarga kami. أصلح أسرنا وأزواجنا. Berilah kebaikan kepada, perbaikilah keluarga kami dan semua. وأصلح حكامنا وولاتنا. Dan berilah perbaikan kepada pemimpin-pemimpin kami dan para pejabat-pejabat kami. وأصلح حال بلادنا وبلاد المسلمين. Ya Allah, perbaikilah negeri kami dan semua negeri orang muslimin. نسألك ببركة هذه المجامع والمجالس أن تفرج كروب الأمة. Ya Allah, kami minta kepadamu dengan keberkahan majelis ini, Engkau angkat semua kesulitan yang ada dalam umat ini. تنصر إخواننا المجاهدين. Ya Allah, tolonglah saudara-saudara kami yang sedang berjuang. وترزقهم في جهادهم الصدق معك والإخلاص Dan والجهاد. berilah di dalam jihad mereka as-sidq, kejujuran dan keikhlasan. اللهم أيدهم وسدد رميهم. Ya Allah, berilah kekuatan kepada mereka dan kokohkan langkah kaki mereka. واخذل المعادين للإسلام من الصهاينة ومن والاهم. Dan berilah balasan itu kepada orang-orang yang memusuhi umat Islam dan menginginkan kejahatan untuk umat Islam. وأعز الإسلام وانصر المسلمين. Ya Allah, angkatlah umat Islam
Islam, berilah kemuliaan kepada umat Islam dan tolonglah mereka semua. وأذل الشرك وأهلك المشركين. Dan rendahkan semua kesyirikan dan kekufuran dan orang-orang yang membenci. واجعلنا ممن تنصر بهم الدين يا رب العالمين. Ya Allah, jadikan kita orang-orang yang membela agama ini. اختم لنا ولأحبابنا هؤلاء ولكل من أحببناه في الله بحسن الخاتمة. Ya Allah, berilah karunia kepada kami dan seluruh orang-orang yang kami cintai dengan husnul khatimah. وحقق فينا وفي الحاضرين نيات الحبيب علي بن محمد الحبشي ونيات مشايخنا وجميع عبادك الصالحين. Dan berilah kita supaya bisa mengikuti jalannya kaum salihin Al-Habib Ali Habsyi dan niat-niat mereka orang-orang kaum salihin. والحمد لله رب العالمين.